Topa Jesu in Mate a lian 5 pan 7 ah a genna mual pen bang mual ei ta sia? Olive mual a ci om, Eremos a ci om, koi zaw ahi tam? Mate a lian 5, 6, 7 hih, Mate a lian 3 teng maw, mual tung thuhilhna kici in ah, Topa Jesu i mual, Topa Jesu i thuhilhna khempeuh lakah minthang penpen cih ding ahi hi. Thu um lote in ah zong hong cinpih mahmah uh ahi hi. In Topa Jesu i tua dan a thuhilhna discourse a piakna ci ni, a thuhilhna sau taka thuhilhna Lai Siangtho sungah nga guk bang a om in ah, tuate lakah a minthang penpen khat ahi hi. Hih tengah dotna ah Olive mual a ci om, Eremos a ci om ci. Olive mual pen bel Jerusalem a biakinnpi omna teng ci lehang a huam in, tua teng bel hi lo limlim hi. Topa Jesu tua tengah mual tung thuhilhna a vak lai in ah, Jerusalem paisuk nai lo maw, ahih kei leh Jerusalem kim bel hi lo in ah Galilee kim hi zaw ahih manin Olive mual bel hi lo limlim hi. Tua leh Eremos cih tawh kisai ahi a leh Eremos cih pen Greek lai hi in a khiatna, gamlak, wilderness cihna maw, desert cihna hi in ah, gamlak, amau bel gamlak a cih uh ciang tua a kuam khempeuh ciang kha a huamsak uh hiam bel thei khang in, ahi zongin ah mual hi masa lian lo hi. Tua hi in ah hih Olive mual ahih kei leh Eremos koi hi zaw hiam cih tawh kisai ah a nih in ah bel hi kei zaw ngen leh kilawm hi. Tua hi leh bang mual ahi tam? A tua hun lai-a a vak dan, tua ciangin ah mual tungah tu in ah thu a gen dan, tua ciang a thugente i ngaih cianga, thuhilhnate bek hi lo a, khuadak kawmkawm a thugen dan cihte a ki-et ciangin ah Lai Siangtho siam tampite in ah, Galilee i a leilu lam, Chorazin Plateau a kicihna mun teng hi ding hi ci-in ah gen uh hi. Bang hang hiam cih leh tua mun teng pen, tua banga a Galilee lam a kigal et theihna lah a mual a kho lah sang, tua ciangin ah, khuadak kikhuadak suk thei hihiaina mun hoih khat leh Topa Jesu i kilehsuk kilehtohna kim teng mah ahih manin ah tua teng hi dingin ah um uh hi. Hi in tua ciang khawng bek mah kigen thei a, tu hun ciangin ah, Jerusalem, Galilee lam a paite in ah tua Topa Jesu i mual tung thuhilhna hi ci-a a genna munte uh pen tua Chorazin Plateau teng hi a, tua teng panin ah zong Galilee ki-ensuk ding hihiai thei hi cih tua bangin ah gen uh hi. Tua hi in a mun lian bel hih teng hi cih i siang gen theih nading om lo hi. Ahi zongin Olive mual bel hi kei limlim. Tua ciangin ah Eremos cih zong lah, gamlakpi cihna hi lel ahih teh tua lah, general lo mahmah pian maw. Tua hi in Galilee leilu lama mual, Galilee lam a ki-etsuk hihiai theihna, Galilee mite tanzau taka pai thei a, a khuadak theihna uh leh mual zonga lah a neih uh tua teng mah hi kha ding hi ci-in ah, hih dotna tua bangin a gen hi ni, a dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.